Co to są zdarzenia z nienawiści? Incydent z nienawiści może być motywowany wrogością lub uprzedzeniami w oparciu o jedno z następujących kryteriów: niepełnosprawność, rasa, religia, tożsamość płciowa lub orientacja seksualna. Jeśli uważasz, że coś jest zachowaniem z nienawiści, powinno to zostać zgłoszone i udokumentowane na policji lub w organizacji wsparcia ofiar, Victim Support, tak szybko, jak to możliwe. Wszystkie siły policyjne rejestrują incydenty z nienawiści na podstawie tych 5 chronionych grup. Każdy może stać się ofiarą zachowań podyktowanych nienawiścią. Na przykład możesz być celem ataku z powodu Twojej orientacji seksualnej lub też Twojej niepełnosprawności. Zachowania z nienawiści mogą przybierać różne formy i mogą obejmować obelgi słowne, takie jak wyzwiska lub też obraźliwe żarty, nękanie, zastraszanie lub poniżanie przez dzieci, dorosłych, np. sąsiadów bądź też nieznajomych, groźby przemocy, fałszywe telefony, obraźliwe wiadomości telefoniczne lub tekstowe oraz listy pełne nienawiści, nadużycia w internecie, np. na portalach społecznościowych takich jak Facebook czy Twitter, wyświetlanie i rozprowadzanie dyskryminującej literatury lub też plakatów, uszkodzenie lub zniszczenie mienia, np. domu, samochodu, graffiti, podpalenia, wyrzucanie śmieci do ogrodu lub też złośliwe skargi sąsiadów dotyczące parkowania, zapachów czy też hałasu. Kiedy incydent z nienawiści staje się przestępstwem, wtedy nazywamy go przestępstwem z nienawiści. Przestępstwo jest złamaniem prawa. Każde przestępstwo popełnione z powodu wrogości lub uprzedzeń ze względu na niepełnosprawność, rasę, religię, tożsamość płciową lub orientację seksualną może być przestępstwem z nienawiści. Kiedy coś zostanie zaklasyfikowane jako przestępstwo z nienawiści, sędzia może narzucić surowszy wyrok na sprawcę zgodnie z ustawą o prawie karnym z 2003 roku. Incydenty oparte na innych cechach osobistych, takich jak wiek i przynależność do alternatywnej subkultury, nie są uważane za przestępstwa z nienawiści w świetle prawa. Nadal można je zgłosić, ale nie będzie to uznane jako przestępstwo z nienawiści przez policję i prokuraturę. Przykłady przestępstw z nienawiści: prześladowanie, nękanie, powodowanie niepokoju lub rozpaczy, wysyłanie treści lub wiadomości o treści nienawiści, ataki na osobę, uszkodzenie mienia, kradzież, oszustwo, włamanie, napaść na tle seksualnym oraz zabójstwo. Co możesz zrobić w przypadku incydentu lub przestępstwa z nienawiści? Jeśli doświadczyłeś incydentu lub przestępstwa z nienawiści, możesz to zgłosić na policję. Możesz również zgłosić incydent lub to przestępstwo, nawet jeśli nie były skierowane przeciwko Tobie. Na przykład możesz to zrobić w imieniu swojego przyjaciela, członka rodziny bądź też sąsiada. Zgłaszając taki incydent lub przestępstwo, powinieneś powiedzieć, że uważasz, że było ono spowodowane niepełnosprawnością, rasą, religią, tożsamością płciową, orientacją seksualną lub połączeniem tych elementów. Jest to bardzo ważne, gdyż zagwarantuje, że policja zarejestruje to jako incydent lub przestępstwo z nienawiści. Należy również pamiętać, że niektóre przestępstwa z nienawiści zaczynają się od mniejszych incydentów, które mogą przerodzić się w poważniejsze i częstsze ataki. Dlatego zawsze najlepiej jest działać wcześnie i jak najszybciej zgłaszać wszelkie incydenty, do jakich dochodzi.
Najlepiej jest zgłaszać te incydenty związane z nienawiścią, których doświadczasz Ty bądź ktoś inny doświadcza, jak najszybciej, ponieważ pomoże to policji ocenić pełen obraz sytuacji. Dobrym pomysłem może być prowadzenie rejestru tych zachowań, tych incydentów, aby pomóc Ci, gdy będziesz musiał skontaktować się z policją. Jak zgłosić przestępstwo z nienawiści? Jeśli jesteś ofiarą lub świadkiem przestępstwa z nienawiści, możesz go zgłosić bezpośrednio policji. Jeśli jest to nagła sytuacja, zadzwoń pod numer 999 lub jeśli nie jest to nagły wypadek, zadzwoń pod 101. Jeśli potrzebujesz wsparcia jako ofiara lub świadek przestępstwa z nienawiści, skontaktuj się z organizacją wsparcia ofiar w Walii Victim Support pod numerem 0300 30 31 982 lub też skontaktuj się z Walijską Radą do Spraw Rasowych Hate Crime Team pod numerem 0330 22 90 995.